Ya, dan, Dulu pernah saya sampaikan kisah Syekh Abdul Qadir Jalani Ya. Nah, terjadi dialog antara Abdul Qadir Jalani dengan orang maaf, orang Islam di, apa berdebat dengan orang Nasrani. Kan? Bahwasanya orang Nasrani bilang nabi kami Nabi Isa Yesus itu, nah, dia bilang Yesus itu ada manusia yang terbaik, tak ada dua ayam. Nah, orang Islam tadi bilang Nabi kami Nabi yang terbaik kata dia. Nah, kami itu ibadat debat ni tak selesai. Apa buktinya kata orang Nasrani itu bilang? Oh, Nabi kami Muhammad ada Al Quran. Nah, kami orang Nasrani pun ada juga Injil. Kata dia. Oh, kata dia. Tapi Nabi kami Tuhan yang Tuhan Tuhan dia. Nah, Yesus itu dia bilang bisa hidupkan orang mati. Bisa hidupkan orang mati, bisa menghilangkan banyak yang berlang itu disebutkan dalam Al-Quran kitab yang kau pegang kan tadi nah, yang betul tak bisa kita, tak bisa menghindari itu. Nah, kau bagaimana selain Al-Quran nah. si Muslim tadi tak bisa ngomong lah dia mau tak paham dia tahunya cuma Al-Quran saja orang oh, ini Injil kayak Al-Quran bisa menghidupkan orang mati nah, rupanya dialog ini tadi didengar oleh Syekh Abdul Qadir Jalani dari jauh dia dengar, dia pun datang. Datang, mendekati dua orang tadi. Hai hey Nasrani, kata dia, aku ini akan membantu temanku yang muslim ini. Dia bilang apa? Apa kelebihan Nabi Isa yang kau kagumi? Ha, apa yang kelebihan? Oh, di samping Injil, dia bisa hidupkan orang mati. Kata Abu Qadir, dia lain bilang, kalau aku bisa hidupkan orang mati, apakah kau mau masuk Islam? Kadarnya tantang mau lah dia, dia fikir tak mungkin kan? Mana mungkin yang bisa melakukan itu cuma Nabi Isa. <guluh> nah, baik dia bilang, kalau memang kau bisa melakukan seperti Nabi Isa, aku akan masuk Islam. Ya. Nah, akhirnya kata Bukadiah ni kita cari kuburan, cari kuburan. Lah. Cari kuburan. Kita mau la kuburan tadi. Nah, Abu Kadir bilang sama dia, a bagaimana caranya Nabi Isa menghidupkan orang yang mati Nabi Isa bilang qum bi bangunlah dengan izin Allah nah akhirnya Abu Khalid bilang ini orang akan aku bangunkan ya yeah. kau dengarkan baik-baik nah, dia pun bilang apa? Nabi Abdul Qadir bilang sama orang yang meninggal di kubur ini Qul bi idzni, bangunlah kau dengan izin aku kata dia. Mana video itu <tuk hati -hati> Kayak Tuhan buat lah jadi. <tuk hati -hati> Maaf ya ini bukan dongeng ni hikayat. Kok dongeng tu cerita ya hikayat tu ada riwayatnya dan dicatat tu kejadiannya oleh para ulama kejadian tersebut <tuk> hati -hati> termasuklah orang Muslim tadi yang ditemani Abu Khalid dia pun meriwayatkan tentang kejadian tersebut. Kau bi izni bangunlah kau dengan izin aku terbongkar kau juga kubur atau terbongkar keluarlah ahli kubur tadi bersihkan bajunya bersihkan bajunya bukan baju kain kapan kain kapan dia di sana hari kiamat sudah dah datang nah, akhirnya bukan dia pun sama dia hari <gay> kiamat belum datang betul saya ini saya baca dalam kitab Qala'il Zawahir Fi Manaqib Abdul Qadir Ada kitab khusus itu lebih jelas penjelasannya dibandingkan kita kita mentoba yang kita baca lebih jelas kejadian. Nah orang itu mempunyai bersair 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 ternyata orang ini ahli sair dulu hidupnya ahli sair dia mau bersair lah. Nah, Abi bersair selesai dia pun kembali lagi masuk dan nyangka kalah jamat belum hari kebangkitan belum balik lagi dia masuk. Ingat ada zaman ya, dulu Nabi Isa itu mem membangkitkan orang yang mati cuma kepengin tahu siapa yang bunuh dia. Kan tak ada bukti. Nah. Jadi yang kena tuduh dah tak ada bukti, aku bunuhnya. Nabi Isa pegang dia. Qum <Susukiveness> bi Bangun kau dengan izin Allah. Bangun dia mayat tu. Siapa bunuh kau? Ya Allah, azza Ah dengan Nabi jangan main-main. Ya ini orang bunuh lagi. Ah cuma setelah itu mati lagi orang itu. Jadi Abdul Kadezal Jalani cuma gitulah dia membangkitkan itu melihat kesinaskuan dia tadi. Ternyata dia mampu melakukan sebagaimana Nabi Nabi Isa Alaihissala. Jadi bahasa kita ni apa itu? Ya, Kejadian itu terbukti di hadapan dan dia bingung apa bahasa kita ni? Melongo tegak mau nah, ya kan? macam mana nak ngomong begini? ni kata bukti Nah, akhirnya kena ditantang mau tak mau masuk Islam nah asyadu <Avenger putera batu> an la illallah wa asyadu anna muhammad rasulullah Islam lah dia pada pun datang juga nah apa kata Abu Khalid Jalani aku ini bisa buat macam ini Aku ni bukan Nabi kata dia Aku ni cuma salah satu umat Nabi Muhammad SAW Bayangkan tu ya. Seorang wali begitu tinggi derajatnya Tetap aku. aku cuma salah satu umat Nabi Muhammad SAW Si Nasrani bingung memikirkan Ini umat macam ini <laughs> Umat yang macam ini Perbuatannya Nabi Isa di Bisa dilakukan Bagaimana dengan Nabi Muhammad SAW? Nah, di sini saya mau mempelajari ternyata Rasulullah itu maaf kemuliaannya tak terhingga, ya tak terhingga. Ya. Dan aku bisa seperti ini kata Bagaimana ini kerana aku mengamalkan Al-Quran yang dibawa Nabi Muhammad SAW. wasallam. Jadi mungkin bapak ibu bingung Kenapa pula kalimatnya lain Nabi Isa bilang Kumbi iznillah Bangunan dengan izin Allah Aku kata bilang apa Kumbi izni Bangunan dengan izin aku Di situ Allah ingin menampakkan Islam itu di atas Islam itu di, di atas Nah supaya orang tadi tak bisa mahu apa kecuali kemuliaan is, Islam. Islam ialah wala yahlu Islam itu tinggi, tidak ada lebih tinggi daripada is. Islam. Di situlah kalimat Syekh Abdul Ghani Jalani ingin menunjukkan betapa mulianya umat Nabi Muhammad SAW Ya. Yeah. Maaf ni jemaah. Ni ada hadis ni saya mau sampaikan. Jangan sampai terkejut. Bisa ke Karamah wali Allah mati dasarnya hadis Nabi juga ya ini hadis jelas sekali tentang kemuliaan dan karamah kita yang kemarin kita bahas juga ada di sana kita coba Ini hadis Bukhari Muslim ya. Biar jelas ni mana kan biasa disebutkan hadis Imam Bukhari. Ya. Dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Abu Hurairah berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah bersabda, "Inna Allah Ta'ala qala" Sesungguhnya Allah berfirman Berarti hadis Kursi Man adali Walian fakat adatu bil haram Siapa yang membenci nah, ha, ya, sini apa Siapa yang memusuhi waliku Aku maklumkan perang dengan dia Abdul Qadir termasuk Wali Allah ha, Dengar ni Siapa yang membenci waliku Aku maklumkan perang dengan dia wa ma tadarraba ila bi shadahu illa mimma tarattu alayhi tidaklah pendekatan-pendekatan diri kepadaku dengan sesuatu yang aku senangi dari mereka melaksanakan yang fardu jadi seorang hamba tak boleh tidak yang fardu wajib dilakukan tapi bagaimana untuk dekat wa ma yazalu abdi taqarrabu ilayya bin nawafil senantiasa hamba-ku mendekatkan diriku dengan amalan suruh sunnah. Makanya siapa ingin dekat kepada Allah, perbanyak amalan sunnah. Hatta uhibbahu <sum> sampai aku mencintainya kata Allah. Ini Allah cerita tentang walinya ni, kekasihnya ni. Fa idza ahbabtu apabila aku telah mencintainya, kuntu sam'u yasma'u bih, akulah pendengarannya ketika dia mendengar. Bahamai, jadi jangan heran, wali Allah itu bisa dengar hewan. Oh. Bisa dengar tasbih. Bumi, batu, daun. Dan bisa dengar ada kubur. Kenapa? Pendengaran dia, pendengaran. Ah, ha, faham ni? Bukan dia Allah, tak. Cuma kerana dia dekat sama Allah, pendengarannya dipinjamkan. Jadi pendengaran Allah. Wa masahul ladzi yubsiru bih maka melihatlah ia dengan penglihatanku. Ah. Ya, kok dia jelah aku dia tahu orang pun dia sedang dia sama Allah. Kalau dia salat dari Pontianak bisa mandang Kaabah. Bisa mandang Kaabah. Nah, orang yang berada dalam rumah bisa tahu bahawa orang dia. Dan mohon maaf, apa yang barusan kita makan dalam pot kita dia pandang dia tahu apa isi ini mohon maaf saya sampai ini Rasulullah yang bilang Allah berfirman nah jadi bawa kita tahu siapa itu wali Allah ya makanya kita ta'zim sama wali Allah sebab apa pendengaran dia pendengaran Allah penglihatan dia penglihatan ah, Wa idahu yang yabtishu Memeganglah ia dengan pegangan aku kata Allah Aku mana memegang Air dipegang sembuh Tak dibaca lagi Orang sakit belang dipegang sembuh <laughs> <laughs> Jadi tangannya ni jadi obat Kenapa? Nah, sentuhannya berkat Maka dulu saya ingat Ya, saya pergi sama kaw kawan-kawan tu, kaw tu, kau tengok Abah Anong tu. Abah Hanum kau duduk di kursi tu. Maklumlah orang datang 2,000 lebih. 2,000 air. Air botol. Kau dibaca kan berapa lama? Itu cuma disentuh tangannya tu. Sentuh tangan je lah. Sentuh tangannya. Kau semandang macam orang-orang dulu -orang lah. ya kan? Minimal bismillah lah. Kan? Macamnya ni tak ada sentuh tangan ni botol tu banyak dua ribu lebih kalau dibaca apa fatihah kapan selesai oh. ah, itu saya kau faham ternyata cuma disentuh saja jalan sentuh jalan tidak mengadu berkah dari Allah subhanahu wa ta'ala <coughs> ya hmm. apa lagi <coughs> dan akulah menjadi lisannya ketika dia mengucapkan ha, tadi ya yeah. dan akulah yang menjadi lisannya ketika dia mengucapkan jadi Abdul Qadir bilang qum bi izni bangunlah kau dengan izin aku itu mulut Abdul Qadir dipinjam sama Allah hakikatnya ha, nah, itulah dia begitu kita faham jadi ucapan dia dipinjamkan dia tak bisa digagahi Allah buat lisannya seperti itu supaya orang Nasrani bilang menganggap ini kemuliaan umat Nabi Muhammad sallallahu kayak kesetuhan pada bukan Tuhan Allah pinjam lisan ha. ya apalagi warjahul ladzi yamsi biha jadilah aku kakinya ketika dia berjalan kayak macam mana jadilah aku kakinya ketika dia berjalan ha? Inilah agak unik ni ilmu tasawuf Ya, eh, unik Jadi Imam Syuyuti, dia secara asal dari Mesir pergi ke Masjid Haram, ke Mekah. Secara asal. Sebelum bangkit balik. Itu Muhammad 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 Allah Muhammad, Muhammad. Nama murid dia lupa situ bilang aku dibawa salat dengan guruku dari Mesir Kairo langsung ke Mekah. Kenapa? Jadilah aku berjalan. Jadi aku jadi kakinya. Maksud dia apa? Jadilah aku kaki yang ketika dia berjalan. Jadi tak ada lagi yang jauh dah. Semuanya dekat. Ya, semuanya dekat. Seperti ada ulama di Banten tu. Siapa nama itu lupa situ. Itu masih hidup sekarang. Jadi ada hubungan kiai-kiai pergi ziarah ke makam Syekh Abdul Qadir Jailani pada sebuah wisuda di Baghdad, ziarah di sana. Nah, kerana kiai-kiai pakai bahasa Arabnya lancar, ngomonglah sama penjaga makam. Kau kenal tak kiai dari Batu sebenarnya? Dimyati pada salah. Kiai Dimyati Ya. Yeah. Kenal tak kenal sebenarnya? Tiap malam Jumat dia ke sini Jalan makam syarat lupa dia jalan Gak Di sana di Banten tentu dia ngajar malam Jumat Nah itu bingung buat oh. Ini agak unik Kewalian seperti itu Orang yang buka cerita dia tak ngomong Ya Bagaimana bisa jalan tiap malam Jumat? Mana pas Wajib. Mau dicap tiap minggu? Nah ini yang kita bingung. Jadi tidak ada yang jarak yang jauh bagi mereka. Nah, mereka ini menjadi kekasih Allah. Apa nah, lagi? wa insalni ta'ala. jika dia minta semua aku kasih kata Allah. Insyaallah. Jika dia minta semua wa minta berdua, aku kasih. Wa insa'adani u'idannahu jika dia minta perlindungan aku lindungi dia. ini bawa paham kita hadis inilah tentang wali Allah ya maka kita dengan wali itu kita hormat walaupun dia tak sempurna kayak Abah Hanum tapi kita mari kepada Allah dia kita hormati <coughs> ya saya kena apa saya kita, kita ini beragama jangan secara formalitas ya ada hal-hal yang aneh terjadi apalagi orang-orang yang dekat kepada Allah apalagi mujizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam <coughs> Ya, nanti saya tambahkan lagi insyaAllah Tentang Nabi Muhammad ini banyak kisah Ya, ini ayat Kitab ini luar biasa ini Dikumpulkan hadis-hadis tentang Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Nah, semoga kita semakin cinta dan senang dengan Rasulullah Jadi Nabi itu manusia luar biasa Bukan manusia biasa Yang wali Allah yang punya kelebihan bagi Nabi-Nya Ya, sekiranya <tuh> cukup سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك